Yal mi ara nsel i ṣṣut-agi, neqqar dayen, yuli wass. Yessakay-d akk lɣaci. Ula d nutni tteklen fell-as. Lḥal akken ibɣu yili, d iṭij neɣ d abruri, ayaziḍ ad ibedd di leɛli, u ad s-iserreḥ s uɣenni. Cbirdu bu lehmum, ur yeggan ur yettnuddum. Yiwen deg iɣersiwen n teẓgi i yettwassnen s tḥila akked tḥerci. Ayaziḍ isduqqes-d akk taddart. Cbirdu, mi yesla i ṣṣut-is, tekcem-d tiḥila aqerruy-is. Iqerreb ɣur-s s lemḥadra, s ṣṣut aḥnin i s-yenna: Azul a gma, ferḥeɣ imi k-id-mlaleɣ. Ass-ayi d ass ajdid. Ur teɛlimeḍ ara? Waqila ḥedd ur k-d-yenna. Ḥess-d ar da. Iɣersiwen n ddunit merra msefhamen deg sya d asawen ad tili tegmat, wa d-tres lehna way gar-asen. Mačči d ayen yessefraḥen? Ṣubb-d ay ayaziḍ a gma, ur yettagad ara. Deg sya d asawen, nekk yid-k d atmaten. D lexber yelhan a Cbirdu, tanemmirt i yi-d-isferḥen. Tilufa akk ad tent-nettu, wa nemyeɛqal d atmaten. Iṣubb-d ad nemsalam, ad tettraǧu-yi tikli. Kečči tura d at wexxam, ur telliḍ d aberrani. Ḥbes kan. Atan tteddun-d sin yeqjan, ttazzalen, shewhawen. Lukan ad trajuḍ cwiya, ad d-ilin da. Ulac fell-as. Ad neɣres tegmat. Amek? Sin yeqjan? Ilaq ad nbeddel amkan. Tagmat ad traǧu kra wussan. Ayaziḍ yefreḥ, issexdem-as i Cbirdu. Ur yettdum ḥaca ṣṣeḥ, tiḥerci akk d aɣurru. Akka i yettwakelleḥ wi d-yusan ad ikelleḥ.